Saludu a totus, beni benius a sa segunda puntada de su cursu de poesia improvisada campidanesa in YouTube. Sa poesia improvisada campidanesa si cantat mescamente in cuatru cantadoris, si podit cantai fintzas in tres o in cincu, però maggiormente si cantat in cuatru. Su metru chi s'imperat si tzerriat mutetu longu e su mutetu longu est cumpostu de duas partis principalmenti chi funt sa sterrina chi est unu sfògiu de elocuèntzia in otu versus, podint essi fintzas noi o dexi ma solitamenti funt otu, e una segunda parti chi si tzerriat cubertantza o rima e custa parti inveci est dedicada a su dialogu tra is cantadoris, tra su primu cantadori e su terzu cantadori, tra su segundu cantadori e su cuartu cantadori. Infine custu teorema metricu 'enit spiegau in una parti chi si tzerriat arretroga, chi in is puntadas chi 'enit andeus fintzas a dda spiegai mellus poita ca meritat, poita ca custa est su diamanti pretziosu de sa poesia improvisada campidanesa. Si bieus in sa prossima puntada po andai a innantis in unu fenomenu importanti chi si tzerriat fenomenu de su doppiu bipartitismu. Saludu a totus e arregordai ca po chistionai in sardu chistionaus in sardu.